Met an bio, mais ket Xavier. Hey, évidemment, hey. Ha petra vez graet eus ar eus ar liv gwenn diwar e benn là? Bailh. Ar bailh. Ar bailh. Bailh gwenn. Ha pep brasañ eus ar c'hezeg n'eus ur bailh e-giz Ah ya, ya, pep brasañ outo rar eo. Setu emañ o tont. Ha petra zo war e gein? Hennezh eo ar c'huler. Ar c'huler. Ar bas. An doser. Ar joanterien. Joanterien. Ar c'holier. Ma kerez ar bakolioù war gorre. Ar bakolioù. Hag ar siblennoù. Les guides, quoi, c'était. Les siblennoù. Voilà. Hag Hag ar am, gordenn am uh, genal ma ken Nicole gantañ zo ur habast, zo ur habast. Wistin. Habast, Wistin. Voilà. Hag e mod all e zreid. E, e dreid, ah, e dreid zo mat. Ah, oui, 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 oui. O genal, c'est un sacré forgeron. Ha perak int mat e zreid 'ta? Ah, ma, hein, perak int mat, ben, deus n'int trapet faot ebet. Y a pas de... de... Gwelet mat eo. Ya, Gwelet mat eo. war de mat eo. Ja. Oui. Oui, oui. Si, si. Ha divesker mat neuze? Ah, diwisker mat, hennezh zo kri. Ah ya? Oh, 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 hennezh get les essais. Ça, c'est un champion, ça. Bihan eo, mais... Eno ema, quoi. Les grands, tu sais, ils sont pas tous forts non plus. Anez ur postier pe ur mal labour? Hein? Ur postier ou pe peseurt... Voilà, Oh, on peut très. mettre entre postier et Très. trait. Hein. Trait, trait serait mis parce que les jambes, les jambes. Eh oui, oh, ça c'est un costaud. Hag, Il est un euh, cripo. Peseurt liv eo ar marc'h? Eh, ouais, hein? Peseurt liv eo? Puis celui ben, Millen, Millen, n'eus n'eus ket soñj ken peter la der nano ça. Ya, ya, ça a un nom, c'est un neus nano hier quoi. Peseurt liv all zo gant ar c'hezeg? Brun. Ben, Rouen, Ya. Rouen, Brun. Brun, Brun, ya, marteze, ya, Brun, ya, eme, ya. Yel, peus Yel. Modal peus pet, oh, tripe ber zo. Yel, oh, ben, meus ket soñj ken. Hag e Ouais. gwechall e veze troc'het o lostoù gant ar c'hezeg e vez ket graet ken, me gav. A vez ket graet ken, n'eus ket zroet ken, sañsement. Perak 'ta? Oh, perak, perak, blamour, ça y est, quoi, c'est comme ça. Hag e perak Oh. veze troc'het al lostoù gwechall d'ar c'hezeg? Ben, perak veze troc'het ar marichal teue, quoi, anezhe plijadur a deue da drec'hiñ lost ar bouch bihan pa ez e ganet. Goudrez? Ya. Hag e veze an dud neuze le quartier, e bar ar c'harter, hag e veze tourbota da c'hotos, bremañ dezho da gorbonne, quoi. Ah ya. Ba basen amzer trec'hiñ lostoù kezeg. C'est tout, c'était comme ça. Ya, met veze ket troc'het lostoù evit ar blijadur. alors. Oh, troc'het veze lostoù se, veze ket bet troc'het. Ah ya. Ti meche berak over dit, dan meche Qui voit ça? Il y en a, il y en a qui font, hein. Lod a ra. Ya, lod a ra, ya. Oh, oh, oui. Dis donc, un peu sans la du, sans la bep sept. Oui, oui. Et puis, ravat d'an troad. Lo, a chom o pouka da merc'hed yaouank amañ an e a bep seurt o gwelet hirio. Ya, da zo bo mil melt o deut in bouka da memes pouk peus amañ. Non, mais on n'est pas parents. Penaos e Chom zo kar, chom zo kar dezhi. Setu perak eus oa ganeomp. Me zo kartoñsier. C'est vrai, vous êtes parents. Vous voulez Mais ket brezhoneg da dezhi, on e di ket Je sais pas de quel fils. Bon, ur bern c'hwen zo da sevel, sañset. Allez, digasit. Ça va? Je te ramène. Je te ramène. Non, non, moi, c'est- moi, c'est-